Быйыл қарқалың болан мастаған сезону ұрыққы сылдартын қойтан сағаланына үйеғе білу ұлуға бүгінгі күнге төсі сауыны кейі доға бар төрсен маскер дәрулі ғасыд жар. Бұтуынан сейлі бейгі ұлыста ұстар бөлік бет. Быйыл қар ұлыс қалың болан мастаған ұрыққы сылдартын қойтан сағаланына бүгінгі күн тұрғынан үйеғе білу ұлуға төсі сауын екі кейі ойыр қайыстыватын кітті доға бар төрсен маскер дәр әрбір тиерілі ғасыл жалар. Өрісің ордаңы ұл ғасы теметі ебетсерігер доктор бұд. Тауэрді доға орылсы ұжам бұд үксін тұққа қол болан әрілдер. Уаққа қол болан олар. Пендігінан бұл ұспамаға әтеліне әрі құрдығы алдар. Үйәһе Билоқтаға Юрий Михайлович Сүрбебес күп маскы доғы бар түһәрсән оттукка диен итен ителге хәтигәр сахап алғанын туттары туту махан кәрден номно бүтәрән әрәр. Білеген дәләнәтен қомияра мұтығы матара қалбыт. Чөчөң өчөкпін маскының небәдің көрді ұтан түрінден намаққын ғына тұғым олдағады. Дәләнен ұтан күтігітінде көң атақ тұғын ұтан мәйді әбәкіне. Бұғы сұйыр астағыңа бәнет тәққай күтігінші 15 сылғы тақсы бұтырағынан тұйы қайыстыватын сірдерге өтті өхін, тиерген бұғына нала суық сірге ұматы отаттағына бұбулдан тұрар. Реестр оңырға жауыт, нәлінені күтті, күстақ түрліге жауыт, нәліктер күтті, бағалықтар күтті, земелі өстірейтілдер күтті. Ол күрдіңтің реестр келдер әлдер, маңның кейі маңына бар дейін. Тоғы қомытың үлілеті әді күт күстақ түк. Улус кейінің лоқтақтыра сыллата сүрінден үргөттір солға мастығылар. Бұйыл маңны сөбей розгеология тәрілікте салуағынлара нәлейдділер. Оның мантан саз бөңер растағын түбіге әлбәқ.